Патшалӑх пулӑшӑвӗпе шур халатлӑ ӗҫченсем те усӑ кураҫҫӗ. Кӑҫалтан тата тепӗр тӗрев хушӑнчӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн тухтӑрсем ятарлӑ социаллӑ тӳлеве илееҫҫӗ. Ку ҫӑмӑллӑха медицина ӗҫченӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут нарӑс уйӑхӗнче тивӗҫрӗҫ. Камсене тата мӗн чухлӗ хушса тӳлеҫҫӗ? Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. Тӗрев укҫине уйӑхсерен парса пырӗҫ. Медицина ҫурчӗсен ертӳҫисемпе вӗсен ҫумӗсем ку пулӑшупа усӑ кураймаҫҫӗ. 4 пин ҫурӑран пуҫласа 18 пин ҫурӑ тенкӗ таран. Медицина ӗҫченӗн должноҫне, категорине, мӗнле медпулӑшу панине, уйӑхне миҫе сехет вӑй хунине тӗпе хурса ӗҫ укҫи ҫумне тата ҫакӑн чухлӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Шур халатлӑ ӗҫченсем кӑрлач уйӑхӗшӗн паракан пулӑшу нухратне нарӑсӑн иккӗмӗшӗнче илнӗ. Ку ҫӑмӑллӑхпа 7 пин те 213 ӗҫчен усӑ курнӑ. Пурӗ 61 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Муниципаллӑ округсенчи сыватмӑшсенче, участокри больницӑсенче вӑй хуракан тухтӑрсем, вӑтам медицина пӗлӗвӗллӗ специалистсем, васкавлӑ пулӑшу паракан шур халатлӑ ӗҫченсем тата ыттисем те ҫак ҫӑмӑллӑхлӑ пулаяҫҫӗ. Пур сыватмӑшра та тӑрӑшакан ҫак тӗреве илеймест. Раҫҫей Федерацийӗн Сывлӑх министерстви ҫирӗплетнӗ пӗрлешӳсенче тимлекенсем ҫеҫ енчӗке хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ списока Чӑваш Республикинчен 33 учреждени кӗнӗ. Тӳлеве Раҫҫей социаллӑ фончӗн обязательнӑй медицина страхлавӗн федераллӑ фондӗнчен куҫараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак енпе шур халатлӑ тухтӑрсене хавхалантарма 738 миллион ытла тенкӗ яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.